Яңы Хвалын авылында гомер кисерүсе кадерле ата-әсәебез Радик Фәрит улы һәм Эльвира Миргали кызы Әлим Гужиндарны ынйы туйдары менән бар йөрәктән тәбрик итәбез. Атайыбыз бар гомерен авыл хуҗалыгына, әсәебез йөрәк йылыһын йәлләмәй балаларга белем бирүгә багышлана. Улар икеһе лә оскыр зиһенле, изгелекле, гадел булулары менән тугандары, дустары араһында ихтирам казанган. Уларга карап хокланырлык, үрнәк алырлык. Иң йылы хисләребезне, бернинди дә үлсәүләргә һыймас рәхмәтләребезне yetkерәбез һеҙгә. Безгә, кызыгызга һәм улыгызга матур тәрбия биреп, укытып, олы тормыш юлына сыгарганыгыз өчен без һеҙгә мәңге рәхмәтлебез. Күркәм байрамыгыз менән тәбрикләп, гомерҙең иң оҙонон, һаулыҡтың ныҡлыһын, тормоштың йәмлеһен теләйбеҙ. Һәр теләгән теләгегеҙ ҡабул булып, бергә оҙаҡ, парлы ғүмер итегеҙ. Тормоштың йәмен татып, тәмен тойып, изгелектәр күреп, ҡайғы-хәсрәтһеҙ, һау-сәләмәт булып, оҙон-оҙаҡ беҙҙе шатландырып, һөйөнөп, тигеҙ ғүмер итергә яҙһын һеҙгә беҙҙең ҡәҙерләребеҙ. Ҡушылып үҫкән ҡуш ҡайындар кеүек, бергә үтһен тормош юлығыҙ. Ауырлыҡтар булһа, баштар эймәй, иңде иңгә ҡуйып уҙығыҙ. Арағыҙҙан ел дә үткәрмәйсә, һыр бирмәйсә һис тә яттарға, мәңге тоғро булып ҡалдығыҙ һеҙ, биргән вәғәҙәләргә, анттарға, парлашып та йөҙгән аҡҡоштарҙай, бәхет күлдәрендә йөҙөгөҙ, бойоҡмаһын һис тә күңелегеҙ, шатлыҡ менән үтһен көнөгөҙ. Тип матур шиғыр юлдары менән тамамлай тәбрик һүҙҙәрен һеҙҙең балаларығыҙ һәм ейәнегеҙ. Ғүмер көйәнең тәләрендә әти-әни бар шиләк. Тормош алып барғаннарда, баланы дейіп янғаннарда, икесі бірге керек. Мүлдірәмәс шиләкләре, әлі бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Құшлардай сайрашып үстік ғүмір күйені тәгізді. Шайпаламады бар шиләкләр, бір үкі юлдан бір адымда атлауға икегізді. Мүлдірәмәс шиләкләре, әлі бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Яшәмәдегез дә битсез әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде очырган кошларыгызның, тойып игътибар көчен. Мүлдерәмәс шиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Түгелемәстен бар шиләкләр, түгелгән тулы булмас. Кайсыгыз булмаганда да, икегез бар чакта кебек, өйебез жылы булмас. Мүлдерәмәс шиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей.
İyi gezeleklerin şularının, tazalıkların şularının, bir seni Huday jellemey, bir seni Huday jellemey, bir seni Huday jellemey.